Sadi, sa. Musique, garde à vous. Gardez-vous. Pour les saluts, salut. Mpungi ya nzitusu kwa tata Mfumu a Longo, Mfumu a Dibundu. Kimbanguisme oye! Kinzungila oye! Ah! Bonso bu tutelelenge yo vo, tata Mwanda Velela vo vaikidi, mfumu za mavata lukala tia bakuba mu bimbelekela bieno. 1000 francs, 1200, 1500, 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, 1500, 2500, 1500, 1000 francs, 1000 francs, 5000 francs congolais, 1000 francs congolais. Allez, anima nzundu kikoka, kala wakubama. Lwizeno mpasi vo twakoma ntela. Kwa beto tusidi disasula bia masole. Nseka na nima nseka, tadi kala wakubama, wakala kati. Kimbelekela kia nseka, 40 200. 1000 francs. 9000 francs congolais. 2000 francs congolais. 500 francs congolais. Ana nima nseka tadi, tutele vo tadi kala wakubama. Ana nima tadi Kongo. Tadi lweki. Tadi oye! 10 dollars. Tadi oye! Ana nima tadi Kongo. 5000 francs congolais. Tadi oye! 10 000 francs. 1000 francs. Tadi oye! Ibula 5000 francs congolais. Tadi 1000 francs. 1000 francs. 1000 francs. 3000. Tadi oye! Kimbelekela kia 110 000 francs congolais. Tadi 1000 francs. 2000 francs. 2000 francs. Tadi oye! Ana nima tadi Kongo, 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 Kongo. Ana nima Kongo, Mpanga kala wakubama. Lupangu oye! 100 dollars! Mavovele Mpangu. Mpangu oye! Mpanga Ngezi dia Lukengo. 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 Anima Lukengo, Ngombe Kinsuka, landa anima. Lukengo ye! 10 dollars plus 10 000 francs congolais. 2000 francs. 5 dollars. 5000 francs congolais. 2000 francs. 1000 francs. 2500. Lukengo ye! Ah, Ngombe Kinsuka, Ngombe Kinsuka, Ngombe Kinsuka. Ananima Ngombe Kinsuka, Kimbonza. Ngombe Kinsuka. Ngombe Kinsuka, ananima Ngombe Kinsuka, Kimbonza. Anima Kimbonza, Masangi. Ngombe Kinsuka, 25 500 francs congolais. 1000 francs, 1500, 2000, 2000, 1000 francs, 2000. 20 000 francs congolais. 2000 francs congolais. 2500 francs congolais. Ngombe Kinsuka oye! Muntu mosi kasala, mu tanga mbongo. Anima Ngombe Kinsuka, Kimbonza. Kimbonza, anima Kimbonza, Masangi. Landa ku nima Kimbonza. Kimbonza oye! 4000. 1000 francs. 1500. Kimbonza oye! Ananima Kimbonza, Masangi. Ananima Masangi, Kota. Kimbonza, 1000 francs congolais. Masangi, Kota. Kimbonza oye! Kimbonza oye! Kimbonza, 110 000 francs congolais. 10 000 francs. 10 000. 10 000 francs. 10 000 francs. Kimbonza oye! Ah! Oh, Masangi, kota kwaku. Masangi. Ananima Masangi, Kodia, Petit Pays. Kimbelekela, 30 000 plus 2000 francs congolais. 1000 francs. 3500. 3000. 5000. Kimbonza plus 5000 francs congolais. Kimbonza plus 5000 francs. Kimbonza plus 5000 francs congolais. Kodia oye! Kodia, 5000 francs congolais. Ananima Kodia, Kilunda. Kilunda, Kingoma. 1000 francs congolais. Kingoma. Kilunda, Kingoma. Kilunda, 4000 francs congolais. Kilunda, 10 dollars. Kilunda oye! Ah, 10 dollars. Kilunda, ananima Kilunda, Kingoma. Kilunda, 4500 francs congolais. 10 500 francs congolais. 500 francs. 15 000 francs congolais, Kilunda. 3000 francs congolais. 1000 francs congolais. Kilunda oye! Muntu mosi kasala mu tanga mbongo za Kilunda. Ananima Kilunda, Kingoma. Kingoma, ananima Kingoma, Yanda. Kingoma, après Kingoma, Yanda. Ananima Yanda, Nzala. Kingoma, Yanda, Nzala. Kingoma, Yanda Nzala. Kingoma oye! 5 dollars. C'est plus de 7000 francs congolais. Kingoma oye! Kingoma, anima Kingoma, Yanda. Kimbelekela, 50 000 plus 2000 francs congolais. 2000 francs. 2200. 2000. 2000 francs. 3200. 2000. 3000. 1000 francs. Yanda oye! Mosi kasala, contrôler mbongo. Anima Yanda, Nzala. Nzala oye! Kodia oye! Kodia oye! 120 dollars! Kodia oye! Anima Yanda, Nzala. Nzala. Nzala, 3000. 2000 francs. 2000. 5000. 1000 francs. Mbangu plus 1500. Mbangu, Nzala, 1500. Kimbelekela kia Nzala, 70 000 francs congolais. Nzala oye! Nzala, 70 000 francs ya kimbelekela. Ba pèlerins, e kimbelekela kieno luyoka. E kansi, kwa beto tuyokele kala, twiza tula mangudila. Mpasi vo twakoma ntela. Ba pèlerins oye! 20 000 francs congolais. Beta maboko, beta maboko mpo na pèlerin. Beta maboko, beta maboko. Kinzungila oye! Kinzungila Europe, 1500 dollars. Bula moko, bula moko, bula moko. Kinzungila oye! Kinzungila Canada oye! 500 dollars. Nzundu oye! 50 000 francs congolais. Wa, wa, wa! 500 dollars! Lukengo oye! Ah! Yeah! Kimbanguisme oye! Ah! Ngaka dia nzole. Mbangu. Ah, telenge wo na ngata. Kanzo telenge wo. Mbangu. Deuxième. Troisième. Kodia, petit pays. Ah. Félicitations. Kengo ye Mbangu. Félicitations. Kodia. Quatrième. Nzundu a Tadi. Nzundu oye! Bantu bole, Nzundu, Nzundu. Nzundu. Muna nima Nzundu. Tadi, cinquième. Tadi oye! Ah, courage, Tadi, courage, Tadi, courage. Ah. Muna nima Tadi, Kimbonza. Kimbonza oye! Kimbonza sixième. Kimbonza, deux personnes. Yokolo ku ntwala. Kimbonza oye! Ah, ukazi. Baboro ko bamone. Bwani ma Kimbonza, Yanda. Yanda, septième. Yanda, bantu bole. Kuna nima Yanda, huitième, Mbanga. Kuna nima Yanda, kuna nima Mpanga, Nzala. Nzala, 9e. Mpanga oye! Nzala Luyoka. Nzala oye! Ah, courage. Kuna nima Nzala, Ngombe Kinsuka. Ngombe Kinsuka, 10e. Bagata bankaka batusidi, mbazi mu ngokila. Nzungidileke Yerusalemi. Mwana Velela. Tata Mwana Velela. Nanga bana baku bawa mbila ye lutumu. Vo kina kina kala kia ntatu, kia 8 mu ngonda ya 9, nga mbote twiza, parce que no bebe biwavela kwa bana baku basunga kia Yerusalemi. Bau mpe ndinga bawilu nguyo ye batumamane, bizidi basadidi salu. Kansi ka balendi lenda vutukila bobo ko. Vo ka bawilu ndinga ko, ye tunga lumbu kia nkaka kia makananu, bonso buna kadila luzolo, ye wisa beno batatu ba nlongo. Dina, tata Mwanda Velela, tukulombele, parce que vo wabaka fulu, wasikidikisa bana baku. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinzungidila oye! Kinzungidila oye! Kinzungidila oye! E wunu e! E mbazi e! Bilongo biakulu e! Yangalala! Esengo bi esengo te? Kiese vo ka kiese ko e? Nsayi vo ka nsayi ko e? Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tozongisi nde merci, misala esalami. Ezopesa biso esengo ndenge tomipesi na bandeko kuna na Europe, na Canada. Mosala oyo bango basali epesi biso esengo mpe makasi. Bobosanaka biso te. Ntango nyonso tosengi nsinsani ya zunga, bino mpe bozala volonté ya kotindelaka biso ndenge bozotinda. Bolemba biso te, biso mpe misala ezokende kaka. Ndenge tozopesela mbongo, misala ezotambola. Ya mbala oyo, date topesi bino, le 6 octobre. Toyokani bien, toyokani te? Ngonda ya octobre, le 6, tuvutuka diaka twasalesana. Vo fête ya ba dirigeants manisi, tour ya beto, muna date yina. Twawele, twanwanina bisalu. Tuwizani, hein? Mu wunu tumanisi beno bisi zunga. Lwenda kiambote. Bika twakubika moko, twatonda lusikumusu lwa Tata Nzambi, mu nkumbu a Se, Mwana, Tata Mwanda Velela. Mu nkumbu a Se, ye Mwana, ye Tata Mwanda Velela. Lumbu ifwana mono Kimbangu, kina luzayeto, ku zulu yatuka. Yavwaniswa kwa Tata mu zulu. Lumbu ivwanda mono Kimbangu, kina luzayeto, vo ku zulu yatuka. Yavwaniswa kwa Tata mu zulu. Kiese kizakala, nza ya mvimba kina bezaya dio. Muna lumbu kina, zola kina kusa wokela. Zola si kwakala mu nza ya mvimba. Lumbu ivwanda mono Kimbangu, kina luzaya dio, vo ku zulu yatuka. Yavwaniswa kwa Tata mu zulu. Lumbu ivwanda mono Kimbangu, kina luzaya dio, vo ku zulu yatuka. Yavwaniswa kwa Tata mu zulu. Kiese kizakala, nza ya mvimba kina bezaya dio. Muna lumbu kina, zola kina kusa wokela. Zola si kwakala mu nza ya mvimba. Lumbu ivwanda mono Kimbangu, kina luzaya dio, vo ku zulu yatuka. Yavwaniswa kwa Tata mu zulu. Lumbu ivwanda mono Kimbangu, kina luzaya dio, vo ku zulu yatuka. Yavwaniswa kwa Tata mu zulu. Lubakundi twende, lubakundi twende no. Mwana ngunza vwandusu va kianwe kiyala. Yala seke yala nza. Oh, oh. Ntangu buyiluli, Papa Simon. Yala seke yala nza. Oh, oh. Silu bumilungane, Papa Simon. Yala seke yala nza. Oh, oh. Ntangu buyilungidi, Papa Simon. Yala seke yala nza. Oh, oh. Silu bumilungane. Luba mpangi twende, luba mpangi twende no. Mwana ngunza vwandusu va kianwe kiyala. Yala seke yala nza. Oh, oh. Ntangu buyilungidi, Papa Simon. Yala seke yala nza. Oh, oh. Silu bumilungane, Papa Simon. Yala seke yala nza. Oh, oh. Ntangu buyilungidi, Papa Simon. Yala seke yala nza. Oh, oh. Silu bumilungane. Lubakundi do tuyangalala e, Tata Simon Nungini. Bokela, bokela, bokela. Lubakundi do tuyangalala e, Tata Simon Nungini. Yani mosi kaka. Nkembo, nkembo, nzila zole, tuvene yo kwa yani Mfumu eto. Yani mosi kaka. Nkembo, nkembo, nzila zole, tuvene yo kwa yani Mfumu eto. Yani mosi kaka. Nkembo, nkembo, nzila zole, tuvene yo kwa yani Mfumu eto. Yani mosi kaka. Nkembo, nkembo, nzila zole, tuvene yo kwa yani Mfumu eto. Oh, yani Mfunu, ani Mfunu, Kimbangu Mfumu, azi Mfumu. Wafwa mu le 12, wawutuka le 12, kafwanane ye muntu ko. Kimbangu Mfunu, ani Mfunu, Kimbangu Mfumu, azi Mfumu. Wafwa mu le 12, wawutuka le 12, kafwanane ye muntu ko. Simon Kimbangu kafwanane ye muntu ko. Yandi kwandi wavovesa mababa kafwanane ye muntu ko. Yandi kwandi i se dia Mfumu Yesu kafwanane ye muntu ko. Kimbangu Mfunu, ani Mfunu. Kimbangu Mfumu, a zimfumu. Wafwa mu le 12, wawutuka le 12, kafwanane ye muntu ko. Kimbangu Mfunu, ani Mfunu. Kimbangu Mfumu, a zimfumu. Wafwa mu le 12, wawutuka le 12, kafwanane ye muntu ko. Alutale Nzambi ye. Nzambi ya beto ya nsilulu, ya ye Nzambi ya mvuluzi. Alutale Nzambi ye. Nzambi ya beto ya nsilulu, ya ye Nzambi ya mvuluzi. Alutale ntinu eu. Ntinu eu wa beto wa nsilulu, ya ye ntinu eu wa mvuluzi. E Papa Simon mbe wasunda. Sunda, lusunda, sunda, lusunda. Lelo yo iko kwa wana bekwi. E Papa Simon mbe wasunda. Sunda, lusunda, sunda, lusunda. Lelo yo iko kwa wana bekwikila. E mintinu ye mintinu mia yadidi kala, ya imbandu nga nani uyala yo? Papa Simon. E mintinu ye mintinu mia yadidi kala, ya imbandu nga nani uyala yo? Ya ye mbandu e. E mbandu e, e mbandu e, e mbandu Papa Simon yala yo. Ya ye mbandu e. E mbandu e, e mbandu e, e mbandu Papa Simon yala yo. Anga nani wasololo una ya lenza? Ngunza una ya lenza. Anga nani wasololo una ya lenza? Ngunza una ya lenza. Suka. Suka, misuka, suka, misuka. Mikembo mia nza yayi ka miena ndandu ko. Suka, misuka mwa mu nza. Suka. Suka, misuka, suka, misuka. Mikembo mia nza yayi ka miena ndandu ko. Suka, misuka mwa mu nza. Sala nge si ya futa bwisala. Papa Unzonike. Bwisala nge si ya futa bwisala. Ngelenda wasonamene. Bwisala nge si ya futa. Ngeye Nsiakinga wasonamene. Bwisala nge si ya futa bwisala. E Papa Unzonike. Bwisala nge si ya futa bwisala. Mokili ekoningana. Ningana, ningana. Biso se na nsima ya Kimbangu. Ata mokili ekobaluka. Baluka, baluka. Biso se na nsima ya Kimbangu. Oh, tolanda ye. Tokolanda, tokolanda ye. Tangani Molimo Mosantu. Oh, tolanda ye. Tokolanda, tokolanda ye. Tangani Molimo Mosantu. Papa oye! Oye! Papa oye! Oye! Papa oye! Oye, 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 espoir du monde, nous sommes derrière vous, coûte que coûte. Tata Mwanda Velela oye! Oye! Tata Mwanda Velela oye! Oye! Tata Mwanda Velela oye! Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela, wazola, walembi zola, buna diena, yani kaka, yani kaka, yani kaka. Ewuwe! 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 Yangalala! Beto! Bazola balembo zola nzila mana ye! Bazola balembo zola kulumbimbi kwenda ye! mpasi kaka wena ye wisa kia zulu. Tata Simoni Kimbangu Kiangani, bongele meso. Mu nza ya mvimba ndu mosi kaka wena ye wisa kia nsi a bafwa. Tata Simoni Kimbangu Kiangani, bongele meso. Yaya ba yaya. Wenga ba wenga. Koya ba koya. Lemuka ba lemuka. Nani? Nani ta kubayayisa? Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela. Botia kitembe. Botia kitembe na Papa Simon. Lelo bokutani. Soni, soni. Perfusion. Boniati bango e. Botia kitembe. Botia kitembe na Papa Simon. Lelo bokutani. Soni, soni. Perfusion. Soni. Boniati bango e. En tout cas, mu diambu. Félicitations, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ka wa nkaka ko, mfoko, ngeye kaka. Oye, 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 mpasi na diambu tuku. Oye, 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 ceinture ya papa toujours en avant, coûte que coûte. E wulu e. Kia beto e. E mbazi e. Kia beto e. Bilumbu mia nkulu e. Bia beto e. Yangalala. Walembi sota vie. Ka wa nkaka ko, mfoko, ngeye kaka. Diansuka. Benda ya mbote. Boko ndima, boko ndima. Mbote papa journaliste. Message na biso eza toujours na cadre ya sensibilisation ya bandeko nyonso ya Zunga, Kinzungidila Ajax. Lelo le 8 septembre 2021, toza na Nkamba Yelusalemi. Towuti kozala liboso ya Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, tosali nsinsani ya monene mpo na botongi ya ba sites historiques. Yango wana to lancer appel epai ya bandeko oyo baza partout dans le monde, awa na RDC, na mikili ya Poto, na États-Unis, partout esika nyonso ozali, mwana Zunga. Yebaka ke toza na misala oyo papa apesi biso ya botongi ba sites historiques. Bisika wana eza bisika ya bilaka mpo na 5 mois. Papa Kisolokele ayebisaka biso yango ke bisika nyonso oyo eza na Nkamba, oyo Papa Simon Kimbangu asalela makamwisi, eza na responsabilité na biso bato, faut tosala yango. Donc esika nyonso ozali, prochaine date epesami, papa ye moko apesi, eza le 6 octobre 2021, tokozala su liboso na ye mpo na nsinsani ya makasi. Yo mwana Zunga, yo mwana Ajax, yo mwana Kinzungidila, esika nyonso ozali, ningana o contribuer, mpo soki ozo contribuer te, yo moko nde ozotikala nsima. Message tozalaki na yango ya kopesa na cadre ya sensibilisation, yango wana. Surtout que le mois d'octobre wana ekozala mois moko ya makasi, mpo Papa Simon Kimbangu Kiangani azokokisa 70 ans. 70 ans eza chiffre moko très significatif. Donc, kozanga nsinsani wana te. Message nini okopesa na bandeko nyonso oyo ba contribuer mpo lelo oyo? Bandeko oyo ba contribuer, boyoki ye moko papa ndenge alobi, a remercier bino, alobi bobosanaka te, mbongo na bino ezokoma. Baoyo baza na Europe, boyebi ndenge bosalaka. Papa Herman Fwakwingi aza kuna. Baoyo baza na Canada, boyebi ndenge bosalaka. Baoyo boza na Afrique du Sud, boyebi ndenge bosalaka. Baoyo baza na Kinshasa, boyebi ndenge bosalaka. Baoyo mpe toza na ba province mosusu, na ba pays mosusu, tolamuka. Biso nyonso to contribuer. Oyo déjà bosali, papa ye moko a remercier bino, biso mpe to remercier bino mpo mbongo na bino ekomi, ekosala mosala. Merci beaucoup.